Satpol PP Banjarmasin meminta dukungan penambahan anggaran di APBD Perubahan 2025 untuk memaksimalkan dalam melaksanakan tugas wan penegakan perda. Penambahan anggaran ini imbas dari efisiensi yang telah dilakukan pemerintah kota sesuai dengan instruksi pemerintah pusat, sehingga penambahan anggaran diperlukan untuk memaksimalkan pelaksanaan tugas Satpol PP Banjarmasin. Satpol PP Banjarmasin meminta dukungan penambahan anggaran di APBD Perubahan 2025 untuk memaksimalkan dalam melaksanakan tugas wan penegakan perda. Imbas dari efisiensi yang telah dilakukan pemerintah kota sesuai dengan instruksi pemerintah pusat, sehingga penambahan anggaran ini diperlukan untuk memaksimalkan pelaksanaan tugas Satpol PP Banjarmasin. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Aliansa usai rapat LKPJ 2024 bersama Satpol PP Banjarmasin, baisukan Senin 14 April 2025. Politisi Partai Keadilan Sejahtera ini pun menyatakan Komisi 1 sangat mendukung adanya penambahan anggaran ini supaya kinerja Satpol PP Banjarmasin sesuai harapan warga. Diperlukan sekitar sisa 9 bulan. Sisa 9 bulan, jadi insya Allah kawan-kawan dari Satpol PP minta dukungan untuk anggaran tersebut. Mudah-mudahan di perubahan 2026 ini bisa kita perjuangkan lah. 2025. 2025. Jadi terkena imbas efisiensi jua kah, Pak, Satpol? Sama semua, sama semua imbas efisiensi. Dan anggaran itu rata-rata harus 80%, bukan 100%. Nah. Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Muzayin menyatakan, Satpol PP Banjarmasin terkena imbas dari efisiensi anggaran. Sesuai arahan dari tim anggaran, maka beberapa pelaksanaan kegiatan akan dilakukan pengurangan. Salah satunya perjalanan dinas wan kegiatan rapat nang menjadi fokus pemerintah pusat wan daerah. Sedikit kita lakukan penyesuaian sesuai dengan arahan dari tim anggaran. Ada beberapa pengurangan pelaksanaan kegiatan yang ada di Satuan Polisi Pamong Praja. Berapa, Pak, terkena imbasnya, Pak? Nilai nominalnya saya kurang persis tahu, tapi tadi memang berimbas kepada perjalanan dinas juga yang paling utama, beberapa kegiatan rapat-rapat yang menjadi fokus kebijakan dari pemerintah pusat maupun pemerintah daerah. Ahmad Muzayin berharap bahwa penambahan anggaran di APBD Perubahan 2025 dapat membantu Satpol PP Banjarmasin dalam meningkatkan kinerja wan pelayanan kepada warga.